قال الإمام ابن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم الحكمة الثامنة والأربعون بعد المئتين. Hikmah yang ke-248. Qala radhiyallahu anhu, at-tawaddu sudah selesai. 49. La yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhudu al-wasfi. La yukhrijuka, tidak mengeluarkan kamu, 'anil wasfi, daripada satu sifat, illa syuhudul wasfi, melainkan dengan menyaksikan sifat. Yani kata-kata ini merujuk kepada manusia yang melihat kelebihan pada dirinya, pada sifat baiknya. Seperti seseorang punya sifat pemurah, maka dia melihat dengan pandangan tinggi karena ada sifat mulia padanya, yaitu sifat pemurah. Ketika seseorang punya sifat suka membantu orang, maka sifat membantu orang dan banyaknya orang yang dibantu menyebabkan dia melihat dirinya, saya punya sifat suka tolong orang. Yani mengangkat dirinya, ada sifat baik padanya, suka membantu orang. Orang yang punya ilmu dan menyampaikan ilmu dan ilmunya luas, orang banyak mengambil manfaat, maka dia mungkin akan melihat dirinya, saya adalah orang yang alim. Karena saya punya ilmu banyak dimanfaatkan oleh orang ramai. Melihat dirinya ada something, ada tinggi. Yang satu melihat dirinya tinggi pada sifat pemurahnya. Yang satu melihat dirinya tinggi pada sifat ibadahnya. Yang satu melihat dirinya tinggi pada sifat ilmunya. Dan apa saja sifat yang baik. Bila seseorang melihat pada sifat itu dengan pandangan tinggi, maka itu adalah bahagian daripada sombong, walaupun dia bangga atau mengangkat dirinya dengan sifat yang baik. Seperti dalam bab yang berikutnya itu, bab yang sebelumnya, ketika seorang itu melihat dirinya tawadhu, saya ini tawadhu, itu sombong. Sebab dia melihat dirinya tinggi, melihat dirinya ada membandingkan dengan yang lain ada ketinggian, sementara dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu hubungan kita dengan Allah, yang tinggi itu hanya satu saja, Allah. Yang terpuji itu hanya Allah. Yang maha hebat itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain daripada Allah tak boleh melihat dirinya tinggi. Selain daripada Allah tak boleh melihat dirinya ada something yang perlu untuk dibanggakan. Disyukuri iyalah, tapi bukan bangga. Kalau kita tengok pada yang bab yang sebelumnya kan, katanya man athbata li nafsihi tawadhu'an fahuwal mutakabbiru haqqan. Siapa orang yang mensabitkan dirinya, saya tawadhu, maka dia sombong. Apa sebab? Sebab dia tinggikan dirinya. Sementara dalam dalam hadis la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk surga orang dalam hatinya ada walaupun sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Hatta kecil sifat sombong itu. Termasuk orang yang mensabitkan kepada dirinya sifat-sifat yang mulia dan melihat dirinya tinggi. Baik itu pada sifat tawadhu, sifat generous, sifat ibadah, sifat ilmu, sifat akhlak. Melihat kepada diri tinggi itu adalah satu sifat yang sombong. So macam mana kita nak keluarkan? Siapa yang tak teruja kalau kita dipuji oleh orang, ya kan? Siapa yang tak mahu, siapa yang tidak melihat dirinya itu gembira dengan sifat-sifat tadi? Perlu ada hal yang penting yang halus di sini untuk diperhatikan. Bila seseorang ada sifat tawadhu, ada sifat pemurah, yang dilarang itu bukan punya sifat itu. Yang dilarang adalah merasa dirinya tinggi dengan sifat itu. Karena bila dia menisbahkan dirinya tinggi, itu benih kesombongan. Jadi kita nak tengok apa sifat itu, anugerah daripada dia. Oleh hadza dikatakan di sini la yukhrijuka 'anil wasfi,
tidak dapat mengeluarkan kamu daripada sifat sombong dengan sifat-sifat yang ada pada kamu, baik itu ilmu, ibadah, akhlak, dan lain sebagainya. Kamu tak boleh keluar daripada sifat itu kecuali bisyuhudil wasfi, dengan melihat besarnya sifat Allah Subhanahu wa taala. Yani, bila seseorang punya sifat pemurah, dengan dia tidak mahu tergelincir akan sifat sombong dengan meninggikan diri punya sifat pemurah, maka dilihat saya tak boleh bersaing dengan Allah yang punya sifat pemurah. Sehingga kalau saya katakan saya adalah orang pemurah, Allah pemurah juga. Adakah bermakna saya dengan Allah bersaing dengan sifat pemurah? Tidak. Jadi apa patut saya buat? Saya akan mengatakan yang pemurah itu adalah Allah. Yang apa saya lakukan daripada sifat pemurah adalah tanda sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Dikembalikan kepada dia, bukan kembali kepada diri sendiri. Yang problem bila dikembalikan kepada diri sendiri. Contohnya di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Ifrit dan juga anak murid Nabi Sulaiman. Qala Ifritun minal jinni, Ifrit berkata, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Aku boleh datangkan tu singgasana Ratu Balqis daripada Sabah, daripada Yaman, pergi ke Palestin sebelum engkau sempurna bangun dari tempat dudukmu, sebelum selesai jam kerja. Aku boleh datangkan. Ya, macam mana dengan caranya? Ya, caranya Ifrit dia punya cara sendiri macam mana nak transfer itu, nak bawa. Kemudian wa inni laqawiyyun amin. Saya kuat. Dia menisbahkan kepada dirinya pada kemampuannya untuk pindahkan, walaupun itu permintaan daripada Nabi Sulaiman, katanya saya kuat dan terpercaya. Nanya apa yang saya cakap ini akan terbukti, bukan cakap kosong. Wa ini ala dzalika laqawiyyun amin. Saya kuat dan saya adalah orang yang dipercaya apa yang saya kata. Ini kata Ifrit. Berkata anak murid Nabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Aku boleh datangkan itu singgasana sebelum satu kedipan mata. Falamma ra'ahu mustaqiran indahu, ketika itu singgasana sudah ada di hadapan Nabi Sulaiman sebelum satu kedipan mata, katanya hada min fadli rabbi. Ini anugerah Tuhan saya. Kan dia yang datangkan, kan dia yang berusaha, dia yang ketika saya boleh datangkan. Tapi ketika itu menjadi reality, katanya ini anugerah Tuhan saya, usahanya dia. Ketika ia menjadi hakikat, itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala liyabluwani, untuk menguji saya. Ashkuru amakfur, adakah saya bersyukur ataupun saya berkufur. Kufur apa? Syukur apa? Syukur pada anugerah Allah dan kemampuan dan kelebihan yang Allah kasih sehingga dia boleh pindahkan singgasana itu dalam sebelum satu kedipan mata. Syukurnya itu pada anugerah Allah yang Allah beri kemampuan kepada dia. Perbedaannya, Ifrit mengatakan saya kuat dan saya boleh dipercaya. Dia yang kedua mengatakan ini anugerah Tuhan saya. Jadi biasakan kalau kita itu berjaya dalam setengah perkara, ini anugerah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita buat, tapi jangan di mulut saja. Biasanya orang di mulut, hamba ni tak ada apa lah. Di mulut hamba tak ada apa, dalam hati. Awas jangan tak puji aku kan nanti. Kenapa tak sebut aku dan tak sanjung aku? Saya tak ada apa-apanya lah. Nak tunjuk low profile dengan kata-kata. Tidak. Tawadhu itu sifat dalam hati. Tak perlu pengiktirafan daripada orang. Oh ini tawadhu, bukan tawadhu ini. Jangan mengharap pujian daripada orang untuk sifat-sifat tertentu. Sebab yang dicari adalah Allah. Maka tak boleh menyekutukan Allah pada nawaitu kita. Jadi macam mana kita boleh keluar daripada sifat sombong pada sifat-sifat yang baik dengan melihat sifat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Yani bila seseorang melihat dirinya alim, yang maha berilmu adalah Allah. Dia mampu tarik saya punya ilmu. Saya boleh jadi gila. Saya boleh jadi orang yang dihina dan diperli setelah disanjung dan dipuji.
untuk saya keluar daripada sifat gah dengan ilmu, saya akan tengok yang Maha Kuasa Subhanahu wa Ta'ala yang boleh ambil saya punya ilmu. Dengan begitu tak akan sombong dengan ilmu yang ada di negara dia. Dengan begitu dia bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia membantu orang. Bila orang itu berterima kasih, oh ini baguslah dia suka bantu orang lain. Dalam hati saya akan mengatakan, kalau bukan dia bagi taufik saya bantu kepada dia, maka saya tak akan bantu. Boleh jadi saya terilhami dengan benda lain, justru menyakiti kepada orang itu. Dia yang bagi taufik. Dinisbahkan kepada dia untuk tidak melihat dirinya itu gah dengan sifat, sehingga menjadi sombong dengan mengembalikan kepada kebesaran sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, la yukhrijuka anil wasfi illa syuhudu al-wasfi, tidak akan mengeluarkan kamu daripada satu sifat, yakni melihat diri kamu dengan sombong dan sifat-sifat yang baik, kecuali kamu menyaksikan maha besarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sifat-sifatnya. Kiaskan ini semua dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita keseharian. Walihada dalam hal ini juga berlaku kepada ketika seorang berhadapan dengan situasi bukan situasi yang senang untuk dihadapi, seperti diuji oleh Allah Ta'ala. Seperti itu. Kalau tadi sifat-sifat yang baik, ya, kalau kita berhadapan dengan satu situasi keadaan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan satu ujian, belum settle dengan satu ujian, tambah lagi ujian yang lain. Belum settle ujian yang kedua, ditambah lagi ujian yang ketiga. Macam mana kita menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tidak tergelincir kepada satu sifat yang ianya adalah dibenci oleh Allah, sehingga kita mengatakan, ya Allah, takkanlah engkau uji aku sampai sebanyak ini? Apa silap aku pada engkau ni? Kalimat seperti ini boleh jadi ia berbahaya lebih besar daripada orang yang tidak sabar dengan dugaan tuh. Orang tidak sabar dengan satu dugaan, satu perbuatan salah, tapi dia merungut menyalahkan Allah pada dugaan, lebih salah berbandingkan orang yang tidak merungut. Walihada ketika Sayyiduna Ya'qub alaihissalam diduga berbagai macam dugaan, diduga berpisah dengan anaknya Yusuf, diduga dengan sikap derhaka anak-anaknya yang lain, diduga dengan pelbagai macam penipuan yang dilakukan oleh anaknya, diduga dengan sampai matanya itu tidak boleh melihat, yakni dugaan beruntun. Yang satu tidak lebih besar daripada yang lain, sama-sama besar semuanya. Tetapi yang disikapi oleh Nabi Ya'qub, wahada Nabi, wahada Rasul. Walaupun demikian, dugaan demi dugaan beruntun yang datang kepada beliau, karena beliau mengatakan, innama ashku bathi wa huzni ilallah. Saya hanya mengadu kepada dia. La merungut, wala komplain, wala tak terima, wala tak redha dengan dugaan. Demikian seorang itu untuk keluar daripada sifat dirinya dengan mengembalikan kepada sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ada pada Allah semuanya sifat-sifat yang mulia sahaja. Hadis atau hikmah yang berikutnya katanya, al-mu'min yashghaluhu as-sana' 'ala Allahi an yakula li nafsihi syakira wa tashghaluhu huququllahi an yakuna li hududhihi dzakira. Katanya seorang mukmin itu akan disibukkan memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih daripada ia mensyukuri dirinya sendiri. Orang mukmin itu akan disibukkan menunaikan haknya Allah lebih daripada disibukkan memenuhi haknya sendiri. Seorang mukmin akan sibuk dengan memuji kepada Allah lebih daripada mensyukuri dirinya sendiri. Dan seorang mukmin akan sibuk dengan menunaikan haknya Allah lebih daripada sibuk memenuhi akan haknya sendiri. Saya akan bahas pada pertemuan yang akan datang, insyaallah waktu sudah masuk. Kesimpulan daripada ini adalah
orang yang ada kelebihan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai seorang yang beriman akan lebih melihat itu sebagai satu pemberian dari Allah, bukan kemampuan dan keupayaan atau kehebatan diri sendiri. Kesimpulannya di situ, seorang bila berjaya dalam ilmu, dalam kerja, dalam apapun juga usaha, maka menyibukkan diri memuji kepada Allah atas kejayaannya lebih daripada dia menyibukkan diri sendiri pada kemampuan dan kemahirannya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.